Mloog os, mloog tag hnub li lauj. Mloog tag hnub li los. Muaj tej yam kuj los lom zem kawg thiab yom. Lom zem tshaj plaws thiab, mloog tau ces tsis nco qab mus ua hauj lwm li ho. Zoo kawg, zoo siab os. Muaj lus dab tsi hnub no, muaj kev zoo siab dab tsi ces hais tuaj lauj, yam tej hluas nkauj nraug sib ntsib ces seb yuav hais kwv txhiaj daj dees nkauj plees nkauj nraug ces hais tuaj lauj. Hais tias mas kuv hais koj tias hnub no sib ntsib, kuv hais koj tias koj yog niam yog txiv, yog ntuj yog teb, koj sim pab khoob phuab seb kuv lub neej yuav zoo li cas lawm yav tom ntej no xwb os. Ces ua neeg zoo ces yuav zoo, yuav tau zoo xwb los mas. Tsis tas saib li os. Ua neeg dawb neeg huv, neeg dawb neeg zoo ces niam thiab txiv lawv twb yuav los luj lim, twb yuav los sai noob nplej noob pob kws coj mus cog rau daim teb tshiab ces yus yog tus neeg dawb neeg zoo, yus yog lub noob nplej noob pob kws zoo uas puv puv ntoob tsis pluav tsis lwj ces lawv los khaws tseg ces lwm hnub ces lawv mam li tso yus rov qab los tsim noob neej dua xwb los mas. Tsis li ntawd mas, tab sis kuv hais koj ces zoo li xyoo no ces cas kuv hnov cov koj cov lus tag koj hais los rau kuv ces kuv cia li zoo siab ces zoo li kuv lub zog kuj tsis qaug lawm ntag, tab sis xav kom koj hais txiv Txoov Tub es nws pab saib kuv saib es cas kuv tej tes tej taw pheej cuag yaum pheej tsuag tsuag leej pheej tsis muaj zog na, yog nws yeej laus zoo ntawd los yog muaj tus koj ua na. Txiv Txoov Tub mas kuv hu tsis tau nws li lawm na tam sim no na. Nws txoj hlua hauj lwm hnyav heev ces kuv hu tsis tau nws li lawm. Txiv Txoov Tub ces kuv hu tsis tau nws lawm, hu tsis tau nws li lawm. Yog koj yuav saib no ces yuav tsum yog lwm tus lawm xwb na. Yuav ua cas no? Ces tos kuv saib seb uas leej twg khoom os. Kuv saib ntawm no seb tus txiv neeb twg khoom no ces kuv mam li rub tuaj. Koj nyob twg ntawm koj tos na, kuv rub ib tug ob tug no seb puas tau. Lawv lub fais tsis ntsuab lawm tab sis mas kuv sim rub ntaus rub rau seb puas laib. Es koj nyob rau lub moos dab tsi no? Lub moos Vias Thoos os. Nyob Vias Thoos los, ok. Nyob zoo tij laug Vaj Kaub. Koj puas hnov? Muaj ib tug txiv hlob nyob ntawm no, nws xav kom koj pab ib nyuag tshoj ntsuam xyuas nws seb nws lub neej tom ntej yuav zoo li cas no na, thiab nws pheej mob mob tes mob taw no es koj pab kom ntxawm neb pab rau thiab koj qhua nom qhua tswv qhua neeb qhua yaig pab tshuaj ntsuam xyuas rau kuv tus txiv hlob no seb nws ho ua yuav zoo li cas tom ntej no. Tus ntawm no yog tij laug Txhiaj Tswb ib tug txiv hlob los yog sub na? Yog tij hlob. Yog tij laug Txhiaj Tswb tus txiv hlob es koj saib tau no ces koj pab saib rau nws ib zaug thov tuaj lawm ces sim pab txhij nyuag thaj qhua saib saib ua cas. Nws nyob qhov twg, nyob teb chaws twg? Nyob sab tim ko thiab os. Nyob sab tim no thiab los? Hlob qhia koj lub zos rau thiab qhia koj lub npe rau nws. Kuv lub zos ces yog hu lub zos Nas Xuas no na. Nas Xuas. Lub zos Nas Xuas, moos Vias Thoos no. Koj nyob sab tom dab tsi, tom sab tom moos Vias Thoos sab tod los? Vias Thoos, koj puas muaj Vias Thoos no yaj? Kuv tsis tau tuaj tab lawv cov twb tuaj mus mas. Koj hais li no koj ho yog mob li cas? Kuv ces mob Muab tes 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 taw pheej kub li os, muaj tus ua ib zam tsis kuj na ces tsum lawm thiab. Tom ntej ces kuv lub pob ntseg tsis hnov zoo ces yog thaum huam thi ces yog cov me nyuam muab phiv cov dab neeb los yog, ces yog cov dab neeb rov qab tsim los ua cas pheej tsis tau zoo nyob li na. Qhov no muab tham ib qho rau koj seb puas yog. Lawv hais tias tus huab tais neeb na, hais tias koj coj cov tub txawg tub ntse los koj tsis ua zoo coj, zoo li koj cov paj hmoo los yog koj muab nchuav rau aub noj xwb no, muab nchuav rau aub noj no ces zaum no lawv thiaj li, zaum no koj nkawm qhua ntawd yog nkawm ua nkawm tub qhia tub ntxhais qhia ci na. No ces nkawm ntawd nws rov qab mus txog rau tus huab tais neeb ces zaum no nws mus hais tias nej tso peb mus nrog lawv tsim teb kho chaw hloov ntsuj hloov plig tab mas lawv, peb cov khoom noj no na, ces lawv cia li muab pov nchuav rau muam npliaj noj na. Tam sim no lawv hais los ces koj pob ntseg tsis hnov no na, lawv hais los rau koj kom ua koj tu kom zoo kom koj hav xam ces tsis hnov no ces no lawv thiaj li los ua li ntawd rau koj no na. Tseeb tiag os. Ces muab tham rau koj, yog tim qhov ntawd lawv cov niam cov txiv qhia rov qab los rau koj hais tias peb twb tso cov me tub me nyuam los rau koj ua kev txib ua cas koj, lawv hais koj tsis hnov, koj lub pob ntseg no tsis tau qhov los no na, ces no lawv thiaj li ua teeb meem rau koj no. Lawv qhia tias koj lub pob ntseg kom tau qhov mas koj pob ntseg tsis tau qhov los no ces lawv thiaj li ua rau koj lub pob ntseg ntawd thiaj ua ntawd. Tab qhov ntawd no ces kuv qhia koj hais tias yog ua li ntawd ces koj hlawv xyab suam xyab rau ces koj thov rau cov niam cov txiv hais tias caj txawj tsis paub ho los coj cov tub txawj ntxhais ntse ntawd coj los cawm tib neeg ntiaj teb ua yuam kev no los thov nej zam lub txim, nej pab los tshuab rau kom sab no ces koj pais de cov dos raj loj loj luaj li tus ntiv tes na. No ces koj ua, koj de los txog ces koj muab de tog ntsis saud kom txhab ces koj ua zaj keeb kab kuab ntawd coj los tshuab cuaj pas rau. Koj tshuab hais ib lwm no npog peb pas no mas koj ua peb npuag rau. Ces koj rov qab hais ib lwm no ces kom lawv tshuab peb pas no ces koj kom tus ntawd peb npuag rau. Ces yog koj hais peb lwm no tshuab cuaj pas no ces kom lawv npuaj li ntawd rau ces nws lub dos raj ntawd koj tshuab cov txuj ntawd mus kom txhab rau koj rov qab tho koj lub pob ntseg na. No ces tham rau koj thiab os, ntau ntau qhov thiab os, kuv tus niam los, kuv tus niam, niam Txab Cuab niam ntawd na, ces thaum ntej ces nws muab lub pob ntseg ces yog dab ua no ces yog dab dej los ab tsis ua los nws kuj tsis hnov zoo thiab. Ces yog pheej mob mob no ces mob tau ib hlis thiaj zoo ces cia li tsis hnov lus li thiab. Koj saib laib no ces koj pab ntsuam rau kuv tus niam lub pob ntseg thiab seb yog ua li cas nws kuj xav hnov lus kawg los cas zoo li pheej hnov tsis thav ces nws pheej meem txom tas zog. Koj ntsuam laib no ces koj pab ntsuam rau seb yog tim dab tsi ua es peb keb tau no los peb ho daws rau seb nws puas hais os. Daws tsis laib no los koj ua niam ua txiv koj pab daws rau seb nws puas hnov lus tuaj. Koj poj niam ntawd qhov tsis hnov ntsej ntawd, kuv qhia koj, yog tiam no na, ob tiam dhau los lawm, yog nws pais ua ib daim teb, ces daim teb ntawd mas nws yog ob tiam dhau los lawm xwb na. Ces thaum ntawd tsis paub hais tias los rau zaum no mas yog nws yog xeem Hmoob dab tsi, tab ob tiam dhau los yog nws yog ib tug nyob rau tsev neeg Hmoob Yaj. Ces nws pais ua ib daim teb na, nws pais ua ib daim teb ces muaj ib lub qhov dej txhawv, muaj ib lub qhov dej txhawv no ces nws pais lib cov roob ris. Ces nws mus pom lub qhov dej ntawd ces muaj ib niag roob ris cia li nkag rau pem lawm no na. Ces nws cia li cev ib lub tes mus muab muab tsis tau ces nws cia li txiav tau ib lub txiv tsawb los yog muab ib lub txiv tsawb coj pes nkaws rau no na. Cia muab lub txiv tsawb mus nkaws lub qhov dej ntawd ces nws cia li foob rau no na. Ces sim no ces tus thoob tis uas nws caum ntag lub qhov dej ntawd ces tus ntawd yog tus neeg nyob ntawd no ces nws cia muab lub txiv tsawb ntawd pes nkaws rau ces nws cia khwb av foob rau no na. Yog tiam tas lawm. Tus ntawd cia li mam li tho tawm tuaj ua tus ntawd tuag pem lawm. Ces sim no lawv mam tho tshab ces lub txiv tsawb lwj tag na. Lub txiv tsawb lwj tag lawm lauj no ces nws mam li, lub qhov dej ntawd mam li tawm. Thaum tawm lawm lauj no ces zaum no lawv tsis txaus siab na. Lawv tsis txaus siab ces lawv thiaj mam nrhiav los. Nrhiav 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 ces zaum no mam los txog rau Lij Yim Txwv no. Ces nws mam los taug laib ntawm koj tus poj niam qhov uas teeb meem. Ces zaum no nws thiaj los hais tias koj tus neeg ko koj lim hiam tas mus ko, ua cas koj tsis ua neeg zoo, koj yuav muab kuv ntsaws kom kuv tuag. Koj muab, koj caum tsis tau kuv koj kuj tsum lauj, koj kuv ntsaws kom uas kuv tawm tsis laib kuv tuag lawm zaum no ces kuv los nrhiav laib koj ces kuv muab koj lub ntsaws twb zog. Kom koj ua neeg lag ntseg kom txhob khoob ib yam li koj muab kuv ntsaws thiab na. Zaum no los rau peeb zaum no na, tiam zaum no ces yog Hmoob Vwj los tiam zaum no. Mas zaum no mas yuav laib mus peej qhov ntawd zaum no hnov txog kuv sob lus no nto no ces nej txiav uas ib com ntawv, nej txiav peb com ntawv, ob tug mos zeej, ib khub pas ciab, qhov no mas thaub yog kev thaim ua ntej na. Ces nej mus tsis paub hais tias yog qhov twg lawm tab sis mas tus ntawd yog raug rau rov sab hnub tuaj lawm no. Tus ntawd raug rov sab hnub tuaj, thaum ntawd mas zoo yog nyob rau teb chaws Nyab Laj, ces nws mus nyob ze rov sab Laj Muas. Yog nws mus ua teb no ces nws mus ua li ntawd ces zaum no lawv taug tuaj ces los lawv tshawb fawb txoj kev txhaum los txog rau tiam no ces zaum no lawv los taug laib ces lawv muab nws ntsaws pob ntseg li uas nws muab lawv ntsaws no na. Yog peb com ntawv, peb com ntawv ua ntej zaum no, yog cuaj tswm xyab na, ob tug mos zeej, yog ib khub pas ciab, nej de ib re paj ntoos no ces kom nws tus kheej ntawd koj ua tsis laib os. Kom nws tus kheej ntawd ntag, kom nws los txais qhov kev txhaum ntawd hais tias, o, yog ob tiam dhau los lawm, kuv ho mus nrhiav noj nrhiav haus ua liaj ua teb, kuv ho mus ua yaum kab yaum kev no lawm, kuv ho mus nrhiav noj nrhiav haus no ho mus caum tus roob ris no nkag lub qhov dej no mas tsis paub hais tias yog nyob rau qhov twg tab sis zaum no tshawb fawb yog nyob rau sab Laj Muas no ces tsis paub tias qab deg qaum dej los tsis paub lawm, los pam los ob tiam no lawm ces zaum no thov nej los kuv tuaj yeem lees txais qhov kev txhaum no ua ntej. Kho siab kho ntsws rau, ces muab ob tug no yog neb ob tug phooj ywg kwv luag, nej muab tsawv tib ntxiag rau nej xa ob tug no ua ntej mus kho lub qhov dej ntawd, mus rau kom tus ntawd nws tau kev txib ua ntej mus tu ua ntej. Yog tias teem ua 15 hnub na, nej teem ua 15 hnub, ho yog koj poj niam hnov ntsej lawm, hnov tshab sab tod lawm no ces nej mam li muab ib khub qaib dawb, qaib dawb xwb na, kom loj yau los luaj tus nquab los pom tshawj, tab sis kom ib khub qaib dawb. Ces nej, nam caj nej yuav ob tug qaib ntawd no mas, nej muab ib tug no yog 10 phav, ib tug 10 phav. Mas 10 phav no mas yog nej ib tug no yog ib khub paj ciab na, peb tswm xyab. Yog nej muab ib tug no ob tug moj zeej coj kev, ces nej muab ob tug cov xav theej no ua rau kev nyiaj txiag rau nws mus hloov dua ib tug tsiaj tshiab sab ntsuj plig. Nej muab cov ntawv no, cov nyiaj txiag no hlawv tso nws sab ntsuj plig ua ntej tas lawm mas thaum nej sij hawm nej ua mas nej hais tias hnub no na, mas yog tus niam tsev no tau tsis hnov lus, no mas yog ob tiam dhau no lawm nws tau mus ua liaj ua teb rau sab laj muas, tau mus nrhiav noj nrhiav haus, yog tau mus caum ib tug tub kis nkag lub qhov dej no mas poj niam tsis paub ces nws ho tau mus ua yuam kev, nws ho tau muab ntsaws lub qhov dej ntawd no, lawv tau tuag lawm. Ces yog no lawv thiaj los ua teeb meem no ces hnub no lees txais txoj kev txhaum no, thov nej hnub no ces yuav tuaj pauj rau nej ua ib tsum mov no ces nej muab hlawv tag na, muab ob tug qaib ntawd tso sab ntsuj plig tas mas nej mam muab ob tug qaib ntawd ces nej hais tias ob tug khub me qaib noog, tsis yog muab koj los teem tim na mog, hnub no yuav koj cev nqaij coj los ua ib pluag coj mus ua txoj kev zoo rau tus tsiaj no peb poj niam tsis paub los nws ho tau coj mus ua yuam kev lawm ces yog no thov rau niam txiv lub ntuj daim av, thov lawv ho zam lub txim thiab. Them qhov kev txhaum no ces yog 150, 150 na. Nej muab xa mus rau kom ua nws coj mus them rau hu kom nws tuaj ces nej muab xa coj mus them rau tus tswv ntawd tag ces hnov ntsej lawm mog. Qhov no ne ces yus nyob twg ces yus ua qhov ntawd hu los yog ua cas? Koj nyob qhov twg ces ua qhov ntawd mus mog, ua tig rov phab hnub tuaj la. Nws tsis paub hais tias raug qhov twg tab sis mas Ntxawm qhia hais tias nws raug phab hnub tuaj los lawm. Raug phab ntawd ces txawm nyob raws hauv zos los xij, hauv tom liaj teb los xij ces yus ua qhov ntawd ces yus hais raws li koj piav ntawd ces koj ua qhov ntawd ces yus yeej hnov lawm thiab os. Koj ua ces koj hais mas muaj niam thiab txiv lawm, yog no niam thiab txiv lawv, lawv los nrog peb nyob los. Kuv hais rau nej os, yog no mas tsis, sawv daws txhob phom sij na. Sawv daws txhob phom sij lawm, niam thiab yawm txiv Ntuj thiab txiv Yawm Saub lawv tsis yog lawv nyob puag saum ub os. Mas xyov yog li cas na, niam thiab txiv lawv nqis los nrog peb nyob nrog cia saib xyuas kev ruaj ntseg no ces nej ua txhaum na, nej ua neeg ruam, hnub no mus nej ua neeg ruam neeg coj ncaj kom taug niam taug txiv xwb, nej txhob hais lus yuam kev. Nej hais lus yuam kev ces nej yuav tsum ntsib xwb os. Thaum nej hais lus yuam kev lawm no ces yawm tswv ntuj lawv ntswj pob ntseg lawm xwb thaum no na. Qhia rau nej os, tsis tas lawm os. Txiv Yawm Saub thiab yawm tswv ntuj lawv ib txhia na. Xav pom txiv Yawm Saub nrov poog los saib ib tug tuam meej tuam pem xwb txwv kom nyo, lawv hnov kiag na. Lawv hais tias, hais rau koj na Vaj Kaub, koj muab tshaj tawm saum huab cua hais tias neeg ntiaj teb xav pom txiv Yawm Saub thiab yawm tswv ntuj nkawd nrov poog tom tiaj nyom hwj txwv kom nyo ces tau kawg. Tiam sis Yawm Saub yawm tswv ntuj nkawd nrov poog tom tiaj nyom los ces tsheb dawb yuav puas na, Hmoob qab tse yuav tas na, Hmoob taub hau yuav ua kua av lawm os. Mas tsheb dawb tsheb dub mas yuav sib du puag nram kwj ha lawm. Mas kom Hmoob txhob pom uas txiv Yawm Saub thiab yawm tswv ntuj lawm os. Lawv tuaj puag saud mas lawv ua tus dav dub mas lawv ua koom lub kaus no roos sawv daws xwb. Qhov no yog qhov yooj yim tshaj plaws rau tsev neeg Hmoob. Hais tias xav pom txiv Yawm Saub los yog yawm tswv ntuj lawv nrov poog ib tug tuam meej tuam pem luaj txiv phaj twm los thaum no ces peb Hmoob ces kawg tuag xwb na. Coj hauj lwm no kuv los qhia rau nej hais tias, tham me ntsis rau nej hais tias Vaj Kaub txiv nraug ntsuag nqis ntiaj teb lawm na mog. Ntxawm Qaum Ntuj nqis ntiaj teb lawm na, tab sis mas tsis paub hais tias nkawd los nqis los rau qhov twg lawm. Tab Ntxawm Qaum Ntuj qhia tau neeg ntiaj teb hais tias kom hloov ua neeg zoo xwb. Txoj kev phem yam no nej thov tuaj txog no, qhia tau pub tag rau nej tsis yuav ib teb tsuas. Tiam sis nej kho tau lawm no ces nej nyab xeeb, nej tsis raug teeb meem no. Ua li ntawd na, ua koj tsaug koj qhia li ntawd ces ua li ntawd rau seb ho nws puas hnov lus tuaj na. Lig lig lawm ces peb tham li na, hlob na. Nim no Txiv Tseej Tseej, tus no Hmoob dab tsi os? Tus no nkaus yog Hmoob Yawm Saub xwb sub a, Hmoob Lauj os. Hmoob Lauj los? Puas laib, nws puas laib tus npawb Fev rau kuv os? Tag kis kuv mam muab, koj xav nrog nws tham kuv mam muab nws nrog koj tham, tag kis mam muab. Hmo no lig lig lawm ces kuv sab sab thiab poj niam yuav mus hauj lwm tag kis ces tsis zoo tham xov tooj lawm ces tag kis peb mam li tham na. Es ua tsaug na, Hlob Vaj Kaub ua tsaug. Zoo siab koj twb hais lawm ces yuav li ntawd. Muaj koj na, sawv daws taug koj ces sawv daws sib taug peb no ces sib pab daws rau kom nyias pab nyias tus kheej na mog. Li os, ces nej twb hnov lawm na kwv tij neej tsa na. Nyias taw nyias tus kheej rau kom qhov poob kom tau lub neej zoo xwb os mog, peb mam li sib ntsib dua. Nyob zoo, nyob zoo na, npais os. Ntawd kuj yog ib tug hlob, kuj yog hlob thiaj tswv ib tug kwv tij, yog lawm txiv hlob ntawm hlob thiaj tswv. Kuj hu tuaj nrog kuv tham, txiv neej los kuj nco kawg nkaus li thiab no na. Hais kuv siab tsis tau tas tab sis sij hawm ntev lawm thiab kuv nyob ib hmo no kuv sab dhau lawm ces yuav tau so tso es peb mam li sib ntsib dua tag kis. Kuv yog dab tsi no, Tuam Leej Kuab los Vaj Yeeb Tsheej na, es peb mam sib ntsib dua.